mayambu ahan namaktada warina songi maikidigi ikok no nataram noksari aikuna ngasisu miyamgida makta puduna laksari aikuna thajarak porida nanau milang warigi taratare suba tangka ngasi kita ka asidana warisina mukari kumdori bahabado mayampuna muna warisi amukpuna taminarisi tabrisi nanau milangi taratare suba tangka lai sanaba fattaba amaibaduna amaiba labaina mangonda pirakiba lai sanabagi polam singado ngasai mana thengnakiba akiba phanglaba thudok singaduna maram morega hojikti mai thaduna manghallage haduna mana mai thaduna manghallakpani matam masida masigi mai thakibagi seibi chetheng khudi musing siti amaiba labaigi lai sanafam asomda loina phangami loina karami matam masida amaiba labaise yamna ngakre e karino kari matona toribuside ai lai sanafam masida mai salibusine karigino e asumna honglibusine karigino haduna makse ngakhtang chamum nabuduna kari matauno haduna yamna ngakna amaiba labaini yenkirami kona thangda mana sum yalakpa amadi mana mamit usunduna laison kaya ama sona matam masidadi tawriba oiriba kudimusing ase amaiba labaigi mit loina urakle loina khangle masibu urakpa khanglakpadagi amaiba labaise mamit uslamasi pangthorai aduga yamna kanna kana nokhalai iya aingonda oja kauduna lai sanaba mi phabagi mi wahanbagi maramda tamjaram nangna aigi mayokta laklaba aina nangonda piki bachai singbu nangna mai thaduna aibu manghannaba aibu wahannabu su khonaba sai khangani adu oiba tarabadi nang haduna amaiba labaise kanna noktuna amadi ngakting matungdadi ashaubug saktam amada mak thaba hore panthade asom nakanda khaw macha ama thamliba magi pachai singase amaiba labaina lowthorei aduga mamilase ngangsang ngang makhai mairi asida pochai kaya silangsilaga mahangna amukhanna thaba asi haukirami ngaktangi madung asida amaiba labaina magi phatraba lai sarabagi thaba ase torokpadagi labaigi lekai simong mato motorei mamangdadi mana sanaba tarbasu ahing nongjai athenga matamna khaktada mana tawbani aduba ngasidi kharang anna torokpa matam asida makhoigi lekai sidisu adum mi chanabasi yauribani numidangi matamna makhoina lekai somda toslight kaptuna halak matam asida karigama saum khradi adumuk phangi masigi saum ase mi khudimot loina khangmanate ahal kharatani khangliba makhoina ahing nongjai gi matamna su makhoina tumlam madigi hawgalakpa mapaliban thokka matamna asiguma saum ase adum phangi tawriba thaba asisu labaina tawribani haiba khangi adubu labaigi mathakadi makhoina wangang mangamdabani karimata haidabani phangliba saumase ngasidi kharang anna phangam matam asida ahal singase yama thuna makhoi gi mayum yognaba chanarami aduga yumgi nupi angang leidaba singasida hey nakhoi kanamta thokunu ko haduna makhoina paw hairami asumna ahal singaduna paw haikibadagi makhoigi lekai se mi leitaba gumduna ijik habado oikirami amaiba labaina asumna lai sanaba matam asida magi saroi singasina lekai asida ahanu matamda koi pai gani lerak konchang yanakha lukhadasu adum pairaga kochachitana legani ngaktangi matungdadi amaiba labaina mana thagadurba maige yasomda thakhi matam asida saroi singasina koirang langlamba koi pairam kaya ase tamna adum nemthaki gadurbani hojikti makhoigi lekai asida lerak konchang yanakha lukhada koi paiduna chatlamba akiba phangnaba saroi singase amaiba labaina ngasai gi amaiba du manak tamna maigai amada thakibadagi makoi singase punna humladuna paiduna chakhirami asom nakandana amaiba do mangonda phangkiba akiba phangnaba thodok sing khudong thiba singaduna maram oraga mahaksu pochai singado mai thaduna manghanbani amaiba labaina nangna siguma lai sanagi haba tarabadi nangsu tongana maninglomda sangmacha ma sauga habada mahaksu sangmacha am sajaribani masidani mana kudimasing ase tawriba adubu mahangna sumna tawduna losilakka matam masidani magi sangasigi akoibada kariguma saum khara adumak amaibsina phangba hawrare masidagi amaibase magi mabilase tharo onduna koyeng hore phangliba saumase khajikta phangmanate yamna kallaba saumani amaibsina phangliba masidagi kariguma khara leire khangmadagi masi kaasida ai leiba yararoi soidanamaki engonda khudong thiba tagadaba mali haduna amaibase magi hojiki sangmacha ase
thongsi tamna hangdokpuni hangdokka matam asidani hek hangdokkibaga sang asigi hek mangoinana panglap lapnate karigum amakak tamna tamna sakhibase amaibsin urare masidagi hangdoklam thong ase khanglon lonsili karino jikidubo hajikidubo karino haduna makse yamna ngakwa habado hawkre asumna thong si lonsinduna manung asida ngaktang leiri posai sing adudi mai jak lo singkre ayamba masidagi sang asigi hek mayai maktadini mathakdagi hek tane tharakwa tin tharakwa dona makholase dang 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 makholase dum tare ina kupchabu arwasu makholase yamna kankre adumna khangthin tin tharakpa kanna makholase tarak matam sid amaibase mathaklum yekale hauredana haduna yengkhalingai matam asidani sangadugi kachil asom chithek amada imu muraba saktam amakak yalaga mangona mamilase irang nangmu ki kapsinduna yenglibase amaibsin ure masi ubadadi laifana sanaba tarabasu asigumba thongmong mato sidi amaibsin hanana karimata khangmanate aduga mana lai sanabagi marama tamki batarabasu sati raba luraba kaya amadi mana tamki usu leibanate amaibase masigi saktam masi ubadadi mahakse khangprek khangkibana lawsu lawi aduga mahakse makhong adu khongpham chakhidabana turami asumna turuk leiba matam asidani ngasillam thongase masa matam lei ilak matambadi amaibase kharanaga kibaga kachilladom yenaga leringai thong adomdasu mana yengui yengu matamda thongase hangdoktam hangdorakpuni intam ilakpani kanam chalakpadi mana ude amuksu thongase hangdoklambadagi tamna tam singkibadagi amaibase hena ki bherakle kari matona tawrisibo aina tawruba thabak ase ngasidi awaba khudong thibra tarare aigi nupi angangnadi masiguma thaba ase aina khara torak matamdi yakidabane adubu aina tawrubadagi awaba khudong thibase aingonda nangle haduna machinda murmum solaga leringi matam asida singkilama thongase amuka khanghang hangdorak matambadi wabu warabadi kirabadi ima sonbasidi adum hongnabini maksu ima hadna yamna kana lauduna amuka tasingre hanamukti thongjilla somdagi saktamdi udri adubu mamit asidi torchlight kapsilakpadona amaibasida munni yengmagi mong matawamada tamatam sakhilakpase amaibasina urare ngaktingi matungdadi mamit tamamilona urambase imum mor saktam amakak tapna mag manak tamna paisilai asumna paisilaka matam asidadi asom kasinda lerama saktam madusu mag manak nangna songtharakre aduga mathakta dangdang thilamadasu paisilakre hojikti amaibasi kimita uhaidraba yamna kiraba sakpham ase ure mathaktagi paitharak saktam madudi makhong yaudabani aduga magi mako adusu ngakatayibadona urami asom kasinda lerama saktam imumbudusu sangkhilaka matam asidasu mahaksu ngakta ngairaba saktam amada adumak lerami saktam kudimasing ase makhoi gi masada taybadona tawrari asigumlaba mi amana hek thengnabada khangda wagadaba sathirba thodoksinga se thengnabada amaibase yamna kana lawnaba honai adabu law ngamkhidre mahangna mai thajaruba amadi amaiba labaida mana singnabagi mong mataw kibasina hojikti amaiba labaina tharakhiba tamthiraba akibu phangnaba sarosinga sina magi lai sanapam oiriba sanga simaktada hojikki amaibase adu namkhre phatraba sarosinga duna namkhiba matam masida yamna kana lawnaba amaibsina honai adubu lawbu ngamdre chorase yamna kana phunjilai makhong ase phring kawkhre makhul ase hekta phukthoknaba muktoknaba honai chor honbu waribase chor honba ngamnanaba haduna amaibsina yamna kana hunrakpani adubu karimata ngamdre ahoina dum krak lakshilai amaibase chor honba ngamaktre chor thingalai ngakting matungdadi chor thingduna amaibase adumak takhirami maga sangmacha sida mayedona nakalamada muli jakli aduga amaibasina nakalamada machillase paithekaduna marei phau sang tholaga adumak targa laikre magi nupina chak loiraba tungdadi karino ne menglom chakhibda si phau lakte chak chunga saina loirabani amukta kauruge haduna ngakting matungda magi nupina nupa do kaubu sanakpani
Maning adudi chaksang khara lapnaribani mamsu yamna mammi. Magi nupina adumna kauba lakam matambadi tabro haduna ahumlak maridak hadina kawi. Mafam adumda leiba matam masida magi nupi amadi machasingna wa ngangwado amaibaduna khumju khumdabani. Aduga numidangi matamda asomda lakanu hadnadi haibani. Aduba ngasidi magi nupina magi nupase lakmandrabada kauruge haduna mana tabro amuk chanlake haduna mana wa hairubani kaurubani. Adabu phana kuina kauraba phana kuina hangla phawbada karimata khumlaktre. Khumandrabada nupi aduna magi thomai do paiduna as hore lakcharanida aina muk changuraga horen soidinamaki engonda sauragani engonda seiragani haduna magi maithong ase phatle thurakpani. Leithorak matam asida makhoigi hek yena khatainabada karigum amkhak lumlaga mangonda yengambadagi phatle thokibagi mong matawse hojiki nupi sina maingal sida ubani. Yamna phingdingna he kanano haduna mana yam kana lawi. Yam phingdisili aduga yengi. Yenglba matam asida karimata leibu udre. Karinone hojikta chakibaduna tawbadaine karinone haduna nupi se yamna ngani yengi. Ningjing jingnaba kaya asina maram maraga ngaktang akoibasida mana chala yengi. Amaksu leitabadagi aigi wakhalnara haduna khanbadagi sangadona mana yengthorakpani. Yengthorakka matamadi sangadugi hek marumdagisu kariguma amana mangonda pakta kiru yenglibase hojiki nupi sina urare. Masigi sakta masi ubadati amaibasigi nupi se walan karimata ngangkide ngaktang sikelamanidi michana badawna makhoi anise munmuni jengni. Makhoi anina asum yengnaramadagi sakta mase tapna maning hanbadawna lapthokibadawna tawrari. Asumna lapthokibadawna maning hanbadawna tawba matam asida nupi ase pakhatpa yamna helai. Nasai waidi yamna kanna kibu pharamdabani. Magi nupa ase lai sanai kariguma thabak khara tawi habadi masu khangi. Adabu thoini hena kibu pharamdabasu oiratba mong mataw asida nupi ase hena kikhalai. Asumna mahakna aki tujunga phawringe matam asida magi sagal asida khut amana tap thamlai. Adumna thalakpudadi nupi ase khangwai kariyoi kanano hadri yekthulai. Yengthuluba matumadi kanamda lemdre. Leramdabadagi nupi ase asuki matik kiba hengalai. Hana kirama changdagi yam sathina hengkre. Masidagi magi nupa butananaba kanna kawi. Magi nupa ase sukum khumakdre. Khumlaktabadagi sangasigi manungna changlage haduna nupi ase chensilakpani. Sangasigi thong ase yamna kanni induna nupa kainoma leire haduna makse paisilakpani chongsilakpani. Sangadigi thong ado lonsinbanate hairatang ngasinbani. Hek illuba matamda changluba matambadi magi nupa aduna sangadugi asom kachillamada marayaru saangna tingtholaga mamit aduna chap yunglaga tarak lemna mong matawase nupi aduna urare. Masigi matawasi ubadadi nupi ase ngasai makai kikiba kariga magi nupagi thengnariba mong matawasi nupi ase adumuk mafum asimaktada longna haitharaki akiba henkibadana. Asumna nupi ase mafum asimaktada wantharaga taakirami. Asomna kallamada lai sanariba phatraba amaiba labaidi mana palba thaba ase magi mayokta laklai khalliba amaiba sibu hatpasini. Amaiba se magi thakiba saroising sina hatle thawai lawde habase mana asomna kandagi yam laina khangma ngami. Siraba amaibadagi ising ase magi saroising sida mana pitakpasini mana henna pamjariba. Ising aduba thakpada saroising ase makhoigi mathau henna hapalakli. Makhatana yumgi mising ataida awabasi thengnanghanmadi amaibasina pamde. Adabu saroising ase sangasig manaktagi lau haiba yadabagi mong mataw amadi amaibasina kauba matam asida tawrari. Karigano haiba matam asida nupi aduna sangasig manungda wantharaga tabasi nupi asibusu makhoina hananaba thaknanaba torakku matamni. Adabu amaiba labaidadi ngasaigi amaiba amado leitre habasi mana khangi. Makhatana saroising asina mafum asidagi lau haiba yadribase atapa mising na landanaba tawbani habsisu amaibasina khangmadagi magi kallaba mahi kaya ama thaduna saroising ado mana punna hoidoraki mana punna kauthoraki. Kauthoralbu matung asida amaibase ngasai makimamin usinduna laison kaya ama sonkiwa phattaba thabak kaya ama tawbasina amaibase yamadi wari. Adabu ngasidi wakhalama mana khalai. Karigano haiba matam asida magi saroising ase ngasidi mabuk thallabanina mana haiba khudimusing ado loina yaragani.
Nandogi yumda amuktang di tharaga yenge haduna mana khalakpani. Magi yum asida kariguma khara tawrurage kariguma khara di laknarurage haduna amaibsina ngaki wakhal asida farakpa thabase mana tawnanaba sem sare. Masidagi sarosing ase nakalamada thedhoklaga hojikti Nandogi mayum maigei tamna amukhana tharakhirami. Nandogi yumda Nanau Shumilagi yumdana amukari kamdori haba matam asida Nanau milangi kallaba mahi adugi matengna ngasaydi pukhiri nga do yamna phakibani. Numidangi matamda nga do asuki matik marang kaini yamna thongki. Nandoga tinaba mamanaba ahumadusu pau piduna kauduna Nandoga makoi puna chakchaminakibani. Makoi hujikti yumna hanakiwasu khara kuirabani. Nga thongmasu yamna piki aduga Nandogi damaktasu nga kharamsu tawraga thami. Nanau Shumilasu yamna harauna ngasidi nga thongmasing ado fajana chakhibani. Asumna chak chaba loinarba tumda makhoidi nungaina pothanakiba tumnakiba matamni. Nandosu adumak tumkhrabani. Nanau Shumiladi mana tumliba sigi manak maktada Nanau mitlang ase adumak leiribani sanglibani. Nanau Shumilasu yamna single. Hojikti mabokta Nanau mitlangi matangda karimata haidokte. Mana tumba matamda siaplasu Nanau mitlang asida Nanau Shumilana adumak yenglari. Mabok khangandana mana Nanau Shumilana Nanau mitlang asida amamuk cheptha lona nanbiri. Asumna Nanau Shumilagi hek phamung manak maktada Nanau mitlang ase lehellami. Nanau mitlang asidi Mangolda pothade Mangonda leite. Aduga Nandona tulibasina Mangol kadani. Pungkhai amaronggi matungdadi yamna ngaklaba thawdok amakak tholakirami. Kari thawdokna haiba matam asida asomadi amaibsina khudimasing ase loina sillibani mana khudimaksing ase loina pangthoklibani. Nandogi ka asigi thongnau mapa asi yoba matam asidani. Thongnau asida kok thinmagi makhol ase Nandora tasunu matagum torei. Amaiba labaina khudimasing ase asomdagi sanaduna loina pangthokliba ngaktani. Mana mayaw hagotuna mitam saduna mana yektuna Nandogi ka asigi maigi mapa laktuna mana thaba khudimasing ase toribani. Adubu angauba Nandoni. Thongnau ado Panakana thillabusu Nandodi mamil adu karimata singde mangonda karimata tadre. Masidagi magi kagi thongadamda amuk dangdang thilli. Thillabusu Nandose karimata khangdre. Mangolda hanadi Nanau milang asi laibanina asigumba dongdang labu makolase adum khangadabani. Nanau Shumilaba sanglingai Nanau Shumilana mangonda nanbiduna tumlingai matam asida Nanau milangsu manungda laikibusina asigumba singase mana karimata khangdabani. Adubu yamna toina thillaba yamna toina hawdorba matam asida Nandora misinglaktabadagi amaibse wakhal lama torai. Asomdagi mana kalaba mahi amamuk thajilai. Kari mahi no haiba matam asida hanamukti tasenamak khonjel thokanbagi mawongni. Khonjel asina thongnau romdagi tamna kori. Kanagum amagi mi khonjel gi mawong malali. Khonjel asina hairari Nando tholo ulao haduna hanjin khonjel asina kaurari. Asumna taibong migi khonjel ase tholokka matam asida Nando se tumlambadagi tamna misilapugum tawi. Amuksu tamna kaurari. Nando tholo lao ekoi ngaidiye haduna hanjin adum kori. Misilakpada adamna kauba khonjel adu tabadagi Nandona ha kanano Anidak ahumlak Nandona wa hangi. Khonjel asidi makha tana atobu wa karimata haide mapan tholo ekoi ngaidiye mapan dalao ekoi ngaidiye haduna hanjin adumuk Nandoba kauthokli. Mimanadaba wakhal tadaba angauba Nandoni. Kauriba khonjel aduna toina mapan tholo haibasida ai lake ai tholake haduna Nandona amukhumai. Masidagi khonjel ado makha tana karimata harakidre karimata khumakidre. Masu kanna tumtharaba uitharaba kariga ai tumning haduna amukusu Nando se tumthakirami. Asumna khonjel saduna kaurubasu Nando se amuksu tumningbagum tawbasida mase tholokdre. Hanjin khonjel asina thongnau romda koromdagi thongil lomdasu aduma kori. Matam asidana kari kamdori. Asigumba fattaba saroi lakpasidi huisingdadi makoi dadumak chawmasi phangbra makoi dadi khangbra khangde. Nandogi laikai da lairiba huising ase
ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯅ ꯀꯞꯄ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯞꯂꯒ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯔꯦ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯤꯠꯂꯪ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯤꯠ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯉꯤ ꯑꯁ ꯀꯔꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯟꯗꯣꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯁꯣꯝ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯔꯣꯝꯗ ꯅꯟꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯤꯠꯂꯪꯅ ꯇꯥꯔꯔꯦ ꯑꯣ ꯍꯧꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯤꯠꯂꯪ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯤꯠꯂꯪ ꯑꯁꯤ ꯅꯟꯗꯣꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯟꯗꯣꯁꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯅ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯝꯊꯕꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯔꯤ ꯅꯟꯗꯣꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯤꯠꯂꯪꯅ ꯌꯦꯡꯂꯔꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯤꯠꯂꯪꯅ ꯍꯟꯗꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯍꯟꯗꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯟꯗꯣ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯅꯣꯏꯅ ꯀꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯦ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯈꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯟꯗꯣ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯕꯁꯨ ꯅꯟꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯅꯟꯗꯣ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯒꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯈꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯅꯟꯗꯣ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯤꯠꯂꯪ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯈꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯃꯛꯇꯗ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯟꯗꯣ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯤꯠꯂꯪ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯈꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯔꯦ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯣꯡꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯏ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯕꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯨꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯔꯤ ꯅꯟꯗꯣ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯤꯠꯂꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯈꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯍꯧꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯊꯧꯋꯥ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯁꯥꯗꯦ ꯅꯟꯗꯣ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤꯠꯂꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩ ꯏꯈꯣꯡꯅ ꯊꯨꯡꯅ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯕꯩꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯃꯩꯆꯥ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯕꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯍꯧꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯕꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯇꯟꯖꯥꯅꯤ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯤꯠꯂꯪꯅ ꯅꯟꯗꯣ ꯁꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯞꯅꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯤꯠꯂꯪꯅ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯨ ꯐꯪꯅ ꯃꯨꯊꯠꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯣꯡꯊꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯖꯥꯝ ꯅꯝꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ 3-4 ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯤꯠꯂꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯝꯅꯅꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯤꯠꯂꯪꯅꯤ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯤꯠꯂꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯤꯠ ꯅꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯜꯂꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯤꯠꯂꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯕꯩꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯇꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯇꯝꯁꯤꯡꯁꯤ ꯇꯞꯅ ꯂꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯤꯇꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ
tamna tamna kaithara'i amaiba labai yam ngai aduk amuksu magi masara chawning habado thori karinune tori bumo tawsibo karinune haduna mase chingnaba pakhatba kayama phawdagi yamna kanna mag mahese chon chonuna saro singaduda mahi pina bhone adabu nanaw bilang na makoi singase yam laina lakse habado re puki si munung da namsilam dagi makose paikharang mathaklobda sekhana bhone chengkhalak matam masida manaksida hawriba uwa singase marangkai makoi singase du patar hekta haidana rakpani hekta namna rakpani sati ba thodo kayam habado mafum asida oikirame pukhi mapala sida hawriba uwa pami singsida tonglambu use oya phawba adumna makoina paisilaktuna marak asida get kin namnaba haidana matam asida makoisu maigai salai khangdana kanna khongna paina kirame phana koina pungkhai pungamagi mayase hekta namnabani haidanabani kona thangadi amaiba labaigi phatarba saro singase nanaw milengna loina maithiba piba ngamle makoi singase mafum asidagi yam lapna paikirami paikhrabasisu amaiba labaina magi mahigi matena kawduna chakhibani nanaw milangsu yamna waba habado oikirami asumna pukhi mapala sida nanaw milangase masasi waba yamna henkibadana phadak taraga leikirami nongalakam matamadi asomani nanaw sumilana kari kamdori mahagna nanaw milangasibu koithi thirei ko yenglari adabu yumadugi mangol jena khalu khada nanaw milangasida leitabani na nanaw sumilana mabu yengba thiba matamadi phangba ngamdre nanaw milangdi pukhi mapala sida admak potha khrabani pukhi mapala sida admak taraga leiribani taba habadi masadu yamna wakibana masida mase potharaga leibani nanaw sumilagi mabokna mangolda wai taithokuna machano padu gidamakta karigama khara tawri nanaw sumilasu koithi thirama koyeng yenglamani sumalomna ngaktang thorakpani ma khoji phawba mai mit tadri school chakadoribani mahangna nanaw milangbu thibada yengbu yaba yengambada hangdabadagi sumang asida ngaktang leptuna mabokna wai taibudu loiba ngairinge matam asidani makhoi mamang sangoi adugi asom nakanda iko leiribase asomda kariguma amakak pharang sokmase nanaw sumilana urame masidagi karino mana uribasiba haduna maigai adomna nanaw sumilana yamna munna yelaga leikirami usek sumali yen chumale masiba karino ne haduna makse yamutuna changkhirami aduga kobi marak aduda mana manak tamna tamatam changkhinduna yengam matamadi lamkhunu amakak masa tektuna mase paidi paininna paiba ngamdabaduna yamna wana pharang songnibado nanaw sumilana urame madu ubadagi haima lamkhununine aima masate e kana nauring ka bino sibo haima hadana tamna lamkhunudigi manak tamna changi mi ubada mi na phagadore khangmadagi lamkhunu ase amukyana phatar kana chongi mana phana kana chongjarabasu paiba ngamdabana maram moraga lamkhunu ase adamok kobi marak asida pharang solom labasu nanaw sumilana mase ta phakre aduga yet thangmagi masana mate lebasisu nanaw sumilana urame panthade nanaw sumilana kanna mag mabok putana ba kawi mabok su tarabada kari leirabano karigano kanna kori dubo hadun hangama tamda nanaw sumilana makhoi gi ikolda lamkhunu amakhak masa tektuna taraga leiri mina nawrina kalko mali yamunuksi hadra mana kana lawi masugi wadu taad mabok na hai thadok piko mina nawrina kapo rabasu ekoina madu phajin bayade papuguni thadok piko haduna mabo adun lawre nanaw sumilana di masana matekle yamunuksi haduna hai mabok nadi nuksi rabasu phajin ganone thadok ko magi thopang ngamno paijakhini haduna adum mabok lawre nanaw milangsu pukhi mapanda masu ngarang numidangi waki bakaya adun leramani nanaw sumilana kanna lawriba lamkhunu amana masa tektuna taraga leire haba khonjel ase masuma pangthorko matamda tarare masidigi mahak ase yamna thuna nanaw sumilagi manak tamna sangsilaktuna nanaw sumilagi manak tamna nanaw milang ase leptuna leikre nanaw sumilana su hek yeng thorko nanaw milang ase magi manak leiribisi urare nanaw sumilana nang kadai chaluriba aina ngasai makai nang mukoi thiraga yengutu lamkhunu ama asida tarak leram siyo mina nawrina kalko mali masa teklito nuksidre yengune haduna yengalai lamkhunu odo nanaw milang nang haktang mun yengi madu yenglaba tungda mana amukhanna
ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯤꯂꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯔꯣꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟ ꯅꯝꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯂꯝꯈꯨꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯇꯦꯛꯄ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯤꯂꯪꯅ ꯈꯪꯅꯔꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯕꯁꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯤꯂꯪ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯁꯨꯃꯤꯂꯥꯅꯗꯤ ꯂꯝꯈꯨꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯤꯂꯪꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯅꯥꯎ ꯁꯨꯃꯤꯂꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯥꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯤꯂꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯦ ꯂꯝꯈꯨꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯐꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯐꯍꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯂꯝꯈꯨꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯌꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯤꯂꯪꯅ ꯈꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯥ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯗꯥꯟ ꯈꯨꯃꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ